Oh, sarap. Turon with cheese. Ito pa. Guys, adi pa kami nagpapahuraw kay baga umuran. Magbablog kami yan na adi parinilo. Ayan, nagpapa pahit kuan. Yan na magluluto is na ako ni mama. Ano luto ni mama? Turon. Wow. Ito guys, magluluto si mama ng turon with cheese. Wow. Yan no, sarap nito mamaya. Snakon naman guys, kay magbablog kami yan ha. Habang nauran pa, papahuraw pa kami. Pa. Sarap. Wow. Ang gamay pa. Turon with cheese. Yan. Wow, sarap. Masarap talaga. Aga kay timong kastiso. Sige. Oh, sarap. Turon with cheese.